Tervemmasta vaatama kunnan sekseet Minecraft, siis vien katosaa ja me jatkamme sieltä, kun me ei mene puoleleimään. Vähän vasta siinä pitäisi liittymään meidänkään vielä teinä apina, kun kahdeksi tämän läppää pysyttää kauan aikaa ja me otsisimme, että me alkamme varen pistää, että me ei voida aloittaa. Ja siinä on minulle ensimmäinen apilina main, kelle menemme siis koossa videot ja kirjoin hetkellä täytyy puutu. Me otamme tätä kaa, me alustasimme siis vaan filmi tekemistä. Että hieman vaattamista nauttikö. Kuule mä lähdin siellä kaivattamaan. Okei. Okay. Minä jatkan siis oma hittämistä käsiin. Ja mä odotan, että me teemme ikka niin kerkä määrä kuin mä otsustasin ikka. Ai kurat, mä unustasin tortsit tuolla. Jäitte. Alkaa ottaa. Tule ruttu sisse, sest me ei palsi enam filmi tegemist. Oh, see Markus. No. Võta see minu sõbra kutse Skype'is vastu, ma saan seda sõbra kutse. Nägi. Et võta mu sõbra kutse vastu, ma saan sulle sõbra kutse Skype'is. Nii, ma olen päris vaadu. Ma olen SS Alvar on mu Skype'i nimi. SS Alvaro, ja sitä kriips on vahel. SS sitä kriips Alvaro. Ka teie televaatajate, kes soovivad midagi läbi Skype'i küsida, siis võite lisada mind oma Skype'i. SS sitä kriips Alvaro on mu Skype'i kastanimi isagi. Ja jätkuvalt ma teatan teile televaatajad, et palun ikka kommenteerige rohkem minu videosid ja likeike ka. Ja küsige muidugi küsimusi ja antke ettepanekuid. Ja ma soovitan teile ütelda ka, et mida me nagu paremini teeme, et siin teeme. Ja siin veel selline küsimus, et kirjutage vastus koolan, et kas te soovite muusikaga videosid või ilma muusikat, et kummal on parem, et kas muusikaga või muusikat, et siis ma tean, et kas me saame muusikat ka juurde või siis me teeme muusikat, et mis ei oska otsustada. Ja võite aga mingisugused häid mängu soovitada, mille sa tahaksite veel videosid saada, et noh, ma nagu eriti mängu see, et palju ei jaga niimoodi. Võite soovitada? Hetkel on niimoodi, et me Alvarega leidsime nagu, jah, hakkas muud mängu mängima ja selle mängu nimi on siis, et Multi Death Auto San Andreas.
selge , kui te seda mängu tahate näha , siis teeme sellest ka video teha muidugi . ja multitest auto see , noh , mis ta nüüd ütleski , minu jaoks on parim seer on ikka CIT , CIT , sellepärast et noh , see on suht vahva ja niimoodi , et ma mängin noh , niimoodi . oi , ta räägib eri taga , meie kaasosaline on ka jõudnud lõppude lõpuks eetrisse . vot , teleporti selle main juurde , kuna ma olen kõrge katuse peal ja sa ei saa siia teleportida . ja meil tuleb värviline katus muideks ju . tore . oi , sa oled õppinud nii kiiresti klepistama , et kõik on nii hästi kuulda . ja kohe varsti peaksime nägema ka teist osalejat , ma siit kõrgelt katuse pealt vaatan siis . ja seal jookseb Mains oma mõõgaga ringi . no kas ma teen meile 4-3 nõu ? tee . teen või ? võid teha jah . kas sul puit on ? meil on puiduga noh , niisugused rasked kriisi lood . aga ma võin sulle puitu tuua , kui sa tahad . ütle . ei , mul on juba üks täpp puitu olemas . oh , väga hea , mul on puitu edasi vaja , tehke mulle toole palju . tee neid treppe , kui tahad . jah , treppe . oota , kõigepealt ma võtan . ma nimetan tooliks , siis on tooli kujuga . pulsi sealt tuua . jah , sina meil boksin siis . kuule , kui te Hailenit tahate , siis ma ainult tellige ja ma toon teile postiga kohale . sellepärast tõesti , mul on Hailen , mul on kuradi kõri auguni . aga . mul on küll kulda kõri auguni . jaa , aga ära neid ära kasuta praegu . aga sina paned niikuinii taimed ikka . võid selle ära unustada juba . kas ma teen raamaturiiulid ka või ? tee ikka jah . mul on torts ja kaasas vaid 11 tükki . mul on 60, 40 või 70 midagi . ma võin siis praegu arvata , nii 71 . mis selle peal keegi on ? Ja on üks . ma olen level 22 . okei , ma teen ühe stacki kreppe ja kaks vahepeal lisaks .
jaa . Kui palju on kuld oled? Niimoodi. Tegin omanikuga kokkuleppe siin. Et noh, ta läks vaatama need filme, mis ma olen teinud juba. Jaa, tal on endivas. Ma pärast küsin talt ja siis ma küsin, et äkki ta saab mulle mingisuguse teise ameti anda. Vaate, puidu läks loppa, saake veel teha neid. Puin nallu. Jaa. Puin nallu. Aga meie, mis saame? Ma räägin temaga pärast poole hiljem uuesti. Ta läks praegu filme vaatama. Palju sul juba treppe tehtud on juba. Kas teil on mulle puidu leida tokkas? Ma saaksin meelda neid raamatu riidu leida. Tore on, mis on üks kõik. Skaili see ei vaa. Kõik ei rääki. Jooksis kokku. No, mis sa pead? Puitu. Kas me siin põld on või? Oi! Niimoodi, ma lasin teppi enda kätku saada. Okei. Tam, ma lõun need ära siin. Ma teen meile ühe teistuse üleäskäigu raja. Ma panen veel lihtsalt viima redeli otsa üles nagu. Niimoodi, miska need ka siia. Kuskil hästi jaugel. Mingis tundra kohas või? Ei tea. Jälle uus kaevandus jälle või ja... Kaevandused hakkavad igal pool. No... Jaa, aga see on ikka mega suur.
see on siin, leian nagu Ironit. Aga meie leidsime kõige parema aina selle, mingil on see Tenderi, see Teleporteri, see kaks. Ja ma leidsin ja ma kaevasin lampi ja siis vaatan. See astus selle kaevamise juhu. Oh, ma olin siin kaks. Appi! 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 Mind tapetakse, pääske, pääske mind! Ma tulen sulle appi! Sain üles sinne. Kuule, ma leidsin... Ma leidsin neid taimandeid. Oh, hallo. Jaa. Ma leidsin sellele kajanduse, mis ma leidsin see mega suur. Sellele leidsin veel ühe kajanduse. Mida? Ma olen ka... Ma keegi teab, kuidas teame taimandeid leidsin. Jaa. No kuidas? Me saame... Me saame ju koguda neid raamatusi, kui me saame teha tänne. Me ei saa hetkel teha. Meil on vaja obsidiani. Obsidiani? Kolm obsidiani, kaks teemandit, üks raamat. Aga siis toimelt kirkab praegu pole kuskel. Ja kuhu ma paneksin need raamatusi liiumi? Pane praegu ta tšesti, me pärast mõtleme. Pane praegu sinna tšesti. Õnnes on mul üks raamat veel alle. Näe. Näe. Ja võtlen teile, kogu sul on vähe elu teile. Ära raiska kuulda. Ei, mul oli ühe elu see kõik selle pärast. Ma võin teha siia kuskile. Mille? Kollu. Ei ole. Ma ise teen pärast. Ma leidan head kohta. Okei. Ma olen siis peintiga kaevandama. Ma olen võtan obsidiani. Toimine võtta. Ma kohe ütlen. 3 plus 3, 6 plus... Plus... 4, 2, 6, 2, 3... Võtta 20! Mida? Võtta 20 obsidiani! Nii palju! Miks nii palju, milleks? On vaja! Mille jaoks? Portali jaoks ka või? Portal ja siis see kaks enchantimist levelit, et see üks on siis nagu madala levelit jaoks ja teine on kõrgete levelit jaoks. Kas kaheksas teed
No võta esialgu , võta esialgu 6 siis. Esialgu 6 või? Ma võtan esialgu nii palju, kui mul taimed kirka vastu peab. Mul on see ilmest pähe veel. Sa viitasid nii palju, kui sa saad. Noh, nii palju, kui ma saan. Ai! Eks see läks raisku. Kas kotte võiksime teha või? Mis asju? Jee, meil just maja on valmis. Jee, palju õnne! Mis asja? Meil just maja on valmis. Mitte korruline, kes selle sai? 4. Võtta 20 või rohkemki. Ja viimane obsidian kohe läheb ja kas ma saan... Jes, kirka pidas vastu lähevalt. Ja mis me 20 obsidianiga teeme? Võtan 30, seda teeme. Ma näitan, mis me teeme. Mul on 21 obsidiani, sellest piisab päev. Jaa, see on väitsa hea. Opa, me võtta katus. Meil on nii värviline katus. Kus lohe katus? Jaa. Nii. Aga siis tüksesi rikub meie maja ära, see mulla, see torni. Selle ära. Selle ma võtan ära siit. Okei, ma saan juba oma leitsi liha siit. Seda teed, ütle mulle ka siis. Vaata, mulle
siis mingi uus versioon tuli vahepeal. Mis te teha vaate? Seda. Uus versioon tuli, aga see nii mõttetu. Oh, anna siis see, kui nalju sa oskad enchanted table'it teha vähe? Jaa. Näe, võtta siit need asjad. Hele saavad lahedad asjad. Selja taga. Ma vaatan, kas me väikseid kõrupoegi saame. Ei saanud. Ma pean võtma natukene süüa. Oh, anna mulle ka süüa, mul on nüüd nagu süüd täiesti otsas. Okei. Näe, võta. Kuidas sa teed seda? Kolm obsidiani paned alla, kaks edemalt paned kõrvale, siis obsidiani paned keskele ja siis raamatu paned obsidiani peale. Perse! Ma tegin vastu piti! Oot. Ainult mitte rohkendada. Kulla, meil on nüüd koduloom siin olemas. Ma tegin ka siin. Mina on kana omani. Sa või oota, ma panen need raamatud ära. Ei, ära pane sellele, ära pane. Aga mis? Sellele pane mõttes. Ma tegin oma asja. Rüüst. No, kas ma võin panna raamatud? Juurde, sellepärast jääb su 7-7-XP-s. No... Pane siis. Oota, ma juba uutse reidi. Ma ei tea, ma ei pane. Kõik see ei kaitse ühe. Nii ma väge. Mina sain... Yes! Poolepäeks. Ja tule kindlus ja mõõka mul teravus. Arva ära, mis ma sain. Noo. Ei. Peakate kaitse 1, veetõmme 1, body kaitse 1, leksid kaitse 1 ja putsad kaitse 1 ja mõõk fire aspekt 1. Jah. Nii. Nüüd on kirka ja tõhusus üks väga. Mul on vaja kirkat, ma olen kaevandama. Saaks ettegi seas paneli. Aga mis tugu see mõõga sa said? Tulas. Ära kadus siis. Äkki ta läksin alla kaevandus, see ma lähen maad. Ma leidin zombi kaevandus endus. Ma võtan meile seenit ja seene suhti. Kele, käid ära surra. Nii siia tuleb meie koduloomad, nii. Ma tegin üks väikse aia. Mul on üks probleem.
ma arvan, et ma tapsin kõik koduloomad ära. Pole hunde. Aga siis edasi, noh, kui ta tahab. Tahad, kas sa tahad edasi teha või? Kirja taga. Tüübi pole esiks kulda, kas me seda on vaja. Meil on kõike vaja, kõike vaja. Teepaage minu juurde, kuna minul pole kirkat. Yes! Ma leidin mingi kaevanduse, kus ei ole mitte keegi praegu, kus ei ole palju, nii edasi. Ma ootin süüd. No. Oh. Jaa. Ma sain polgati. Oh, väga hea, väga hea. Oh, me saame selle eest kuldu teha, me saame selle eest kuldu teha. Jaa, aga igatahes lõpe ära. Ma teen tema keda siis, saab ära minna. Keda? Aga minu poolt vaatajat on siis, jah. Keda ikka? Nägemise nii. Tadaa. Ma kohe vastu tulen, ma olisin süüdi päeva. Laskuna käib meilis. Ja küll, nägemist siis ja järgmise korra, niin...